Chronicle khatna bung 3. Kumpipa David suante. Hiaite Hebron a piang David tapate ahi uh. A ta masa Jezreel numei Ahinoam apan Amnon, a nihna Karmel numei Abigail apan Daniel, a thumna Geshur kumpipa Talmai tanu Maakah tapa apan Absalom, a lina Haggith tapa Adonijah, a ngana Abital apan Shephatiah, a gukna a zi Eglah apan Ithream. Hebron ah a tapa gukte a piang ua, huaiah kum 7 leh kha 6 vai a hawm hi. Jerusalem ah kum 30 leh kum 3 vai a hawm hi. Hiaite Amiel tanu Bathshua laka Jerusalem a piang lite ahi uh: Simea, Shobab, Nathan leh Solomon. A dang kuate: Ibhar, Elishama, Eliphelet, Nogah, Nepheg, Japhia, Elishama, Eliada leh Eliphelet ahi uh. Hiaite tengteng a meite tapa chihlouh David tapate ahi uh. Huan a sanggamnu uh Tamar ahi. Kumpipa Solomon suante. Huan Solomon tapa Rehoboam ahi, a tapa Abia, a tapa Asa, a tapa Jehoshaphat, a tapa Joram, a tapa Ahazia, a tapa Joas, a tapa Amazia, a tapa Azaria, a tapa Jotham, a tapa Ahaz, a tapa Hezekia, a tapa Manasseh, a tapa Amon, a tapa Josia. Josia tapate: a ta masa Johanan, a nihna Jehoiakim, a thumna Zedekia, a lina Shallum. Jehoiakim tapate: Jekonia a tapa Zedekia a tapa ahi uh. Jekonia a suante. Huan Salmat pa Jekonia a suante: a tapa Salatiel, Malkiram, Pedaia, Shenazar, Zekamia, Hoshama leh Nadabia. Pedaia tapa Zerubbabel leh Simei ahi. Zerubbabel tapate: Mesullam leh Hanania leh a sanggamnu uh Shelomit ahi. Hasuba, Ohel, Berekia, Hasadia leh Josheb-hesed nga ahi uh. Huan Hanania tapa Pelatia leh Jesaia ahi. Rephaia tapate: Arnan tapa, Obadia tapa, Shekania tapa, Shekania tapa Shemaia ahi. Huan Shemaia tapa Hattus, Igal, Baria, Nearia leh Shaphat guk ahi uh. Nearia tapate: Elioenai, Hizkia leh Azrikam thum ahi uh. Elioenai tapa Hodavia, Eliasib, Pelaia, Akkub, Johanan, Delaia leh Anani sagih ahi uh.